Nyob zoo na yom, nyob zoo lub sij hawm tsaus ntuj rau nej os ib tsoom phooj ywg. Hnub no thaum puas tab yuav tsaus ntuj thaum 4 moos ntawd ces yij coob na yom, wb tus yawm yij nyob nram Av Liab thiab wb tus muam Las na, nkawd kuj tuaj, ci kuj xov tooj rau nkawd kom nkawd tuaj pab wb nrog wb zov me nyuam thiab yom, rau qhov wb ob leeg peb tug me nyuam nkaus ces wb yuav kov tsis yeej li na yom, ces thiaj hu kom nkawd tuaj nrog wb nyob zov me nyuam no ces puas tab nkawd qhov tuaj txog ntua thaum 4 moos ntawd na yom. Ces puas tab ces kuj tsis tau tes thiab ces kuj tsis tau yees na. Nej txhob xav li cas thiab. Tus niam tsev yuav tuaj pais de xwb los kuv kuj txob rau peb noj hmo na yom. Kuv kuj yuav pais de rau txhwb thiab ib qho do coj los tuav ntsw ntsis taub na yom. Ib yam tias puas tab kuv tus txiv tsev kuj tuaj mus de ntsis taub si. Ib yam hais hauj lwm ntau ntau ces tsis tau yees nej saib nej txhob xav li cas thiab es nej txhua leej txhua tus ho sib cog caum nrog kuv tus txiv tsev mus de rau txhwb thiab do na. Yus mus de txhwb los tuav kua txob ua hmo peb noj na yom, noj hmo thiab na yom. Wb ob leeg xwb ces tsis tau tes ua zoo li me nyuam sawv sawv. Nyuam quaj sub tsib de xwb los. Koj muab cov zaub txhwb saum koj tshib kom tag na. Cov tod kav liam tshib cov saum koj kom tag do thiaj li zoo. Hnub yawm yij twb hais kom kuv muab cov saum koj tshib kom tag no. Ntuj los los na tsis ywg los lawm os. Yuav tsaus ntuj kiag tam sim no lawm yom. Nyob pem no ces yeej kho siab thiab na, tsis muaj tib neeg li na. Thiab yus nyob nyob yus vaj yus tsev tag tuaj nyob tej no ces yeej tsis swm li na yom. Cov phav Hmoob koj cia li txi txiv na los yom. Phav Hmoob tau txi txiv ntag. Tiag mas chim no twb noj hmo tas yog npaj tau ntxov. Twb noj tas pab tab lawm tab sis mas Las nkawd kuj tuaj ces de ntsis taub mus ua rau peb sawv daws noj na yom. Tau tes zog. Ob leeg ces hnub pib qaij ces wb yeej mus npaj hmo noj li na. Ib yam tias ob leeg ces me nyuam ob peb tug ces tau tes. Cov tsawb thaum yeej wb mus khawb los cog ces yeej loj loj li no na yom. Thaum wb mus khawb ces qhov hauv hauv paus no xwb, muab txiav luv luv qhov hauv hauv paus, qhov muaj cov nplooj daj daj ntau ntau no yom. Txij ntawd xwb ces nws mam li thawj kaus mam hlav tuaj loj loj li no xwb na yom. Ib tsob no thiab tsob tom no thiab yom, tsob no los kuj ciaj thiab na. Tsis ntev ces lawv noj, tsawb ces loj zoo heev. Cog tag nrho ces swb tsawb li yom, tsawb ces txhua yam ub no ces cog ces tsawb ces yeej loj zoo tshaj plaws thiab ciaj zoo tshaj. Thaum twg nws ciaj kiag ces nws loj sai sai xwb na yom. Ho tsob puag nram no twb tshwm ntsis tshwm nplooj puag nrad no yom, ntsuab xiab nrad thiab, kuj loj zoo heev tsawb na. Tsawb no mas yog ib yam nws loj zoo thiab noj tau kav ntev heev thiab na. Yog koj npoog av tas li ces nws yuav thaw kaus tas li ces yeej tsis txawj tag yom, txawj dua li na tsawb na. Chim no ces tsaus ntuj lawm na, hnub poob nti puag tim npoo roob puag tim lawm na yom. Lub sij hawm tam sim no ces kuj npaj tau hmo lawm na yom, npaj tau zaub, ib qho zaub ntsuab hau xyaw, ib qho me nqaij npua yom. Ho cov tom no yog zaub ntsis taub hau na. Ces peb yuav noj hmo lawm na, ces Las zov cov me nyuam ua ntej peb noj hmo ua ntej yom, peb noj ua ntej, leej twg noj tsau ua ntej ces mam ho mus zov, ces Las mam ho los noj thiab na. Rau qhov me nyuam coob coob ces tseg ib tug zov me nyuam na yom. Rau peb noj hmo ke na yom. Koj pom niam, hmo no yog lam thiab ib co nkawd tsis tuaj mas saum, yuav ua cas nyob rau hmo thiab. Tab sis kuj thov niam dab vam thiab, dab vam nkawd yuav tuaj rau wb pw no tab sis lam nkawd tuaj ces wb thiaj li hu rov qab rau nkawd tias lam nkawd tuaj lawm, nkawd ua teb los sab sab thiab ces kav liam, tsis tuaj lawm nkawd pw nrad no yom, thiaj li tsis tuaj. Tsim no ces me tub muaj hmoo tsaug tsaug zog kawg li na yom. No ces Lav thiab Yij Coob thiab me tub Koob Hmoov, tub Koob Hmoov yuav los nrog nkawd pw thiab lawv pw hauv no na yom, rau qhov me tub muaj hmoo ces nws yuav sawv tas li na yom, ces koj lawv muab lub laub no tsaj tas li ces nkawd pw hauv no thiaj li tau tsaj me tub tas li na yom. Pw zeb twg nws sawv kiag ces muab lub laub no tsaj nws thiaj rov qab tsaug zog na. No ces Yij Coob thiab Lav nkawd kuj tuaj thiab ces kuj qhais zog nag hmo lawm yom. Nag hmo ces tav tsim no ces yeej tsis tau lawv da dej li na. Koob Hmoov ces nws saib nws xov tooj yom, puag ib tsuag phuam. Tus niam tsev wb ho pw rau sab nraud yom, rau qhov tsam ib chim me tub sawv me tub quaj quaj ces muaj hmoo nkawd ho sawv thiab no na yom, pw rau sab nraud no na. Kuv tus me tub thiab kuv tus niam tsev peb ces peb pw sab nraud no na. Ua dab tsi los? Nim nim na, nim nim na. Zuam los tsis yog? Plhaw zaum. Tsis noj na, na. Hle nplaig tom tom nplaig yuav noj ntag. Kuv tus niam tsev peb ho pw sab nraud no. Hmo no ces Lav nkawd tuaj ces kuj kheev zog thiab. Zoo li hmo no xyov yog ua cas me tub nkawd ho nyiam Lav nkawd los yog cas, hmo no ces nws ho tsaug zog ntxov thiab yom. Thiab hmo no ces muab hais los ces nws yeej tsis tshua quaj npaum nag hmo thiab na. Hmo no ces thaum yuav tsaus ntuj na, thaum yuav tsaus ntuj nws nyob ntawm ntev nws tsis pw li. Nws quaj quaj tsaus ntuj kiag da dej tas ib nyuag pliag saum no ces tsaug zog xwb na. Kuv tus me tub nkag pob tw tsa nqug xwb lauj ntuj. Khawm koj sawv. Me tub, yog koj zoo siab dov tod dov tod xwb na. Kuv tus me tub ces nws kuj nyiam nyiam pw chaw dav dav xwb na yom, wb pw nram tsev ces kho chaw dav dav ces nws pw nws dov dov mus dov los ib pliag ces nws mam tsaug zog xwb na yom. Yog koj pw chaw ti ti ces nws quaj li quaj, me tub, koj lug ntag, lug rau me los. Dov mus dov los. Ua tsaug ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tseem caum saib saib wb tsis tso wb pov tseg thaum pib txog rau thaum xaus no thiab na yom. Hmo no ces coj nej los ntsib peb li no xwb na, tag kis sawv ntxov muaj dab tsi los mam li yees rau nej tau saib tau pom dua thiab na ib tsoom phooj ywg na. Zoo li cas los nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus txhob tso wb pov tseg thiab na.